ama khan etu huni kena mon tok te, aji yate ama khan kiman tribe, kiman union, aro dangor, choto kiman aji etu mon tok te share kuribole, aji yate program te ahishe. On behalf of USLP naam te, apna khan sob logo khushi pa janai di ase. Aji etu happen kura toh, etu jat, etu jat laga kotha nohoi. Nijor bacha bhabi de. Nijor para junam pa bhabibi. Please, alop etu kotha bishi nakoile bhal ke hunibi. Ami laga khun para junam paise koi kena etu sob para ami hisab te toh bhabana ase la. Manu para hoile toh etu aji kam. Choto swali bacha logo etu sexual kam, rape kura. Etu toh makhos te bhabile nahe de. Aro etu advance jana manu, likha pora thaka, law bi practice kuri ase koi huna toh. Aro 68 years pura GB. Etu Sulongdan nohoi, GB ase toh. Aji ama khan logo iman insult kura toh. Aji nishina na, ama khan Eastern khan etu aji he happen kura nishina nohoi de. Time time te ama khan logo eneka insult kuri ase. Etu para other tribe ama khan, Eastern khan, mon te bhal ke rakhibi. Eneka manu logo toh choribo, choribi kobole toh kon mok te bi nolabi de. Life jail. Tai khan 10 years koi. 10 years toh etu ama khan nimite etu hesab hi nai. Nachoribo lage government para. Naga manu maju te eneka biya kam kuribole sur kura. Kon bacha, kon jat hobi. Eneka toh nacharibo lage de, dikhabo lage. Public logo dikhabo lage. Etu nishina habit ama khan Naga manu logo. Itya toh one by one etu eneka kotha toh ulai ase. Etu para 10 years toh rati laga philai le 5 years hi ase toh kam nai. Tai ama khan usor te life for dikhabo, tai face na dikhabo lage. Culprit khan tenjun toh. Sorom nai. Are iman etu 68 years para 12, 13, 14 years laga minor girl logo eneka kura toh etu kon mon para etu khushi pabo? Are forefather time te hoile jodi etu toh kuribole sob challenge. Eneka laga te ama khan sob chop chop nabohibi. Khara kuribi de. Aji para ama khan eneka laga toh khara kuribi de. Kali ekta, porson ekjon, eneka lage lage kuri, eni chorile jodi, etu habit toh ama khan logo hesab hi nai. Etu para, aji para loi kena ama khan, aji kineka cooperate kuri ase, mon dukh dikha ba ji kuri ase, etu nishina kon logo happen kurile bi aji nishina khara kuribi. Aro likhibo etu bail te lobole etu ulabo koile government bi galti hobo. Aro iman choto bacha logo etu banduk loi kena trading kuri kena biya kam kuribo kon bacha ase? Khushi napai. Ekebar khushi napai. Etu para aji ama khan etu mon ekta solitary dikhai ase, etu nishina. Ketia bi etu khan, etu khan nakobi. Eneka hi jabi de. Aro sob manu etu likhi thakibi. Complain toh di thakibi. Etu bail para ulabo naparibo. Etu kobo lage sob para. Aro ama khan hobi, baba khan hobi, manu advance khan ghor te thakibo dibole bishi etu encourage nakurile bishi bhal de. Etu bishi bar torture kura, biya kam kura laga toh huni ase. Parile jodi ami khan nijor laga bhal manu sai kena, education lobo hoile bi, nijor manu bi thakibo to, bhal kuri etu education bisaribo, nijor ghor te thakibole koshish kuribo. Domestic laga etu helper koi kena, ama khan to life to etu, eman etu life laga biya pura to etu, apna khan mon tok nalage. Aji para etu ama khan etu alop correction kuri kena, future nimite, bacha khan nimite etu ama khan laga etu decision to rakhi kena jaile jodi etu ama khan bi bhal hobo. Nohoile etu bacha eman minor to life to etu ki kuri dise sabi to. Ami to nijor khon para ulai nija mon tok pai ase. Etu para aji para ama khan etu laga rasta te to alop correction kura baji kuribi. Ma baba para etu alop etu ulta ne dikhai kena bhal rasta te dikhai le ama khan bi bhal hobo de koi kena etu ekta aro ene etu aji laga mon tok laga ase hoile bi eneka crowd te ama khan eneka jama to eman chance napai. Moi ekta aro kobo, hoi, ama khan sob tok ase, ama khan Eastern khan te eku nai facility, eku service bi etia to fourth grade tak etu chance napai. Ama khan etu outside te etu Bangalore kobi, Calcutta, Delhi kobi, etu ama khan bacha khan tate thakibo dibole. Etu bi ami etu aji plus kuri di ase, etu bi encourage nidibi. Nijor jaga te bi ama khan nijor capacity hisab te rasta thakibo to, ekta to. Hoile bi eneka te bi bishi etu khobor to biya hoi thake, etu para ama khan etu bacha to biya hoile jodi baba ma dunia te etu bacha junum kura to apna khan bi baba khan bi etu mon to aram napabo. Etu para etu laga te bi encourage nidibi. Nijor jaga te ki capacity ki bhal te hobo, etu te ama khan shikai kena jaile jodi manu para bi nangsi dibo, manu para bi insult nakuribo. Ama khan nijor kam kura laga, nijor laga etu capacity te kam kuri jaile manu para bi ekon kuribo. Nohole ama khan sob to manu etu dusra etu ama khan logo mokos te brainwash kura te mani kena ulta pulta te eneka kuri thaka. Etu khan laga khobor bi hunile to mon tok lage. Etu para aji para ama khan logo etu ekdam etu example etu Isor morom nishina ama khan logo dikhai ase. Aji para etu rasta te ama khan correction kuri kena etu sob manu etu mota maiki bi etu hika baji kuri kena bacha khan logo bhal rasta dikhaile Isor para bi khushi pabo koi kena etu ekta. Aro aji etu tenjon etu biya kam kura etu khan laga te to ama khan etu ekdam condemn kuri ase koi kena ami last te etu janai di ase. Thank you.